Дороголорун. Мин Семен Чеканов диэммин. Бу буоллаҕына Таатта картиннай галереятыгар персональнай выставкабын арыйан эрэбин. Бу буоллаҕына үһүс персональнай выставкам буолар. Бастакым буоллаҕына эмиэ манна буолбута. 2017 сыллаахха. Ол кэннэ Үргэл галерея куоракка туохха күлбэ биир сыллаахха иккис выставкам буолбута. Бүгүн буллаҕына бу үһүспүн эмиэ бу картина галерея оҥорон эрэбин. Оттон махтаныам этэ бу бүгүн выставкабар элбэх ыалдьыт кэлбитинэн. Уонна буоллаҕына бу выставкам буоллаҕына оттон портретнай диэххэ сөп. Большинство барыта портрет үлэлэр. Уонна сахалыы натюрморттар бааллар, сахалыы айылҕалар. Мин буоллаҕына оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын художественнай оскуолаҕа Билюкина Саргылана Константиновнаҕа үөрэнэ киирбитим. Ол кэннэ Романова Евдокия Петровна диэҥҥэ художественнай училищеҕа үөрэнэ, колледжка үөрэнэ киирбитим. Онтон 2017 сыллаахха бүтэрэммин Арктическай институтка Лукина Марьяна Михайловна үөрэнэн турардаахпын. Дьэ мин бу Сэмэн Нуччакановы оҕо эрдэҕиттэн билэбин. Ону бу хаһыс да быыстапката буолла, номнуо төрөөбүт дойдутугар Тааттатыгар. Ону сэҥээрэммин бу истээт биллэрини көрөммүн, бүгүн эмиэ бу хайгыы сөҕө турабын. Ону кини оҕо эрдэҕиттэн уруһуйдуур олус талааннаах, ийэтин аҕатын наһаа үчүгэйдик билэбин, ийэтэ коллега Нида, Степанида. Уонна буллаана мин бу оҥорбут туга ойуулара, хартыыналара наһаа элбэх киһини кэрэхсэтэр сахалыы стиллээх. Ону кини бу кырааскатын наһаа табан уонна дьүөрэлээн олох наһаа үчүгдүк оҥорор. Ону миэхэ бу барыта даҕаны үчүгэй, онтон олус наһаа миэхэ бу хартыына тарта харахпын. Двойной портрет Василий Борисов холста уонна масло диэн. Ону миэхэ тугунан интэриэһиргэттэ диир буоллахха, бу кинилэр буоллаҕына олус тыыннаах олох тыыннааҕымсытан олох бу хамнаан кэлиэхтии харахтара олох бу чыпчылыйан кэлэн киһи кэпсэтэн барыах курдук олус сиэдэрэйдик уонна муударайдык уонна олус кыраһыабайдык оҥорбут. Онон оттон Сэмэн бу инникитин даҕаны айыа-тутуо эдэр киһи уонна кини талаана өссө даҕаны тахсыа диэн эрэнэбит, үөрэбит эрэ. Сиэнньэ биһиги улахан оҕобут, биһиги дьиэ кэргэҥҥэ. Кини сымнаҕас сытыары наһаа боростуой майгылаах, кыра эрдэҕиттэн оннук Маша улаханнык кыыһырбат уонна кыра эрдэҕиттэн уруһуйдуур. Олох хаамай кыра эрдэҕиттэн туох баар кинигэни барытын уруһуйдаан эһэтиттэн мөҕүллэр этэ. Туох баар кинигэни барытын уруһуйдаабыт. Кини талаана буллаҕына мин ийэм быраата булар худуоһунньук идэлээх киһи баар эбит Василий. Ол киниттэн бэриллибит дии саныыбын. Кини былыр былыргы хаччыны уруһуйдаан биир ноль сыыһа оҥорон хаайыыга баран оттон онно өлбүт эбит. Киниттэн дьоҕура айыллыбыт дии саныыбыт, бэриллибит. Кини кыра эрдэҕиттэн аҕата тугу гынарын барытын билэ-көрө сырыттаҕа дии. Уонна аҕата даҕаны уруһуйдуур ээ. Ол талаанын арыйбата дии саныыбын. Кийииппит Лиана эмиэ бэрт сэмэй киһи. Элбэҕи хаҥарбат-иҥэрбэт, күүстээх үчүгэй баайы уруһуйдары уруһуйдуур, буочара уруһуйа наһаа үчүгэйдэр. Махтал.